Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, kembali lagi di channel saya, Dr. Rizna Safitri. Pada video kali ini, saya akan sharing seputar masalah batuk pilek pada bayi. Nah, batuk pilek pada bayi ini memang tergolong ringan ya, tetapi gejala yang ditimbulkan cukup mengganggu bagi bayi karena hidung yang tersumbat, kemudian rasa tidak nyaman saat mungkin disertai demam, sehingga bayi menjadi sangat rewel dan akan kesulitan saat tidur di malam hari. Oleh sebab itu, kita perlu membahas bagaimana cara mengatasinya secara mandiri di rumah sehingga bayi bisa lebih nyaman. Oke, langsung saja kita bahas. Cara yang pertama adalah dengan memberikan ASI yang lebih banyak dari biasanya. Nah, karena ASI memiliki kandungan yang dapat membentuk kekebalan tubuh bayi sehingga dapat melawan suatu penyakit. Selain itu, memberikan ASI juga dapat mengencerkan dahak dan melegakan tenggorokan bayi. Lalu yang kedua adalah dengan memberikan air hangat jika bayi sudah berusia di atas 6 bulan. Tetapi air hangat ini tidak boleh dicampur dengan madu ya untuk bayi yang berusia di bawah 1 tahun, karena bisa mengakibatkan suatu penyakit yang disebut dengan botulism. Yang ketiga, bisa dengan memberikan uap hangat. Caranya, jika kamar mandinya memiliki air pilihan untuk air hangat dan air dingin, bisa dinyalakan air hangatnya, kemudian ditampung dan menutup pintu. Lalu bawa bayi ke dalam kamar mandi untuk menghirup uap hangatnya. Tetapi suhunya jangan terlalu panas, hanya berkisar 37,2 sampai 8. Jika di rumah tidak memiliki pemanas air, bisa juga dengan menampung air hangat di dalam suatu wadah, lalu ditetesi dengan minyak kayu putih atau essential oil, lalu kemudian bisa dihirupkan udaranya kepada bayi dengan mengipas-ngipasnya ke arah hidung bayi. Selain itu, air hangat juga bermanfaat untuk melebarkan saluran napas bayi sehingga bayi bisa bernapas lebih lega. Lalu yang keempat, bisa memberikan obat tetes hidung pada bayi. Obat tetes yang diberikan kepada bayi yaitu berupa larutan salin atau air garam steril. Nah, biasanya juga sudah ada yang kemasan kecil, nanti bisa diteteskan ke hidung bayi dengan cara mendongakkan kepala bayi ke atas seperti ini, lalu teteskan 2 hingga 3 tetes dan diamkan selama 30 detik. Nah, nanti lendirnya akan mencair dan keluar bersamaan saat bayi Anda bersin atau batuk. Lalu bersihkan hidung bayi. Yang kelima, dengan menggunakan penyedot ingos. Nah, jadi penyedot ingos itu sekarang sudah ada yang khusus seperti ini ya bentuknya. Nah, ini nanti jika lendirnya tidak keluar sendiri setelah diberikan air salin tadi, kita dapat menyedotnya dengan menggunakan penyedot ingos ini. Dan ini biasanya dilakukan pada bayi yang berusia di bawah 6 bulan. Lalu yang keenam, dengan menggunakan humidifier atau diffuser. Karena humidifier ini nanti bisa melembabkan udara yang ada di ruangan sehingga mampu untuk mengencerkan lendir pada saluran napas bayi. Selain melembabkan udara, dia juga akan melembabkan saluran napas agar tidak kering. Nah, ini juga akan membantu meringankan sesak napas pada bayi. Lalu yang ketujuh adalah istirahat yang cukup dengan memastikan bayi tidur sesuai dengan kebutuhan tidur bayi, yaitu bisa dilihat di sini untuk bayi newborn dan di atas 1 tahun itu berbeda. Kebutuhan tidur bayi newborn itu berbeda, 0 sampai 3 bulan membutuhkan waktu tidur sekitar 15 hingga 17 jam. Pada usia 4 hingga 11 bulan membutuhkan tidur sekitar 12 hingga 15 jam.
Sedangkan pada usia 1 hingga 2 tahun membutuhkan tidur 11 hingga 14 jam per hari. Lalu pada usia 3 sampai 5 tahun membutuhkan tidur sekitar 10 sampai 13 jam per hari. Nah, waktu tidur ini diakumulasi dari tidur malam dan tidur siang. Misalnya tidur malam sekitar 11 jam, lalu ditambah tidur siang 2 jam, jadi 13 jam. Namun jika sudah melakukan beberapa tips di atas dan gejala tidak kunjung membaik atau tidak mereda sama sekali, maka moms bisa segera membawa bayi ke dokter. Karena meskipun batuk pilek ini tergolong ringan, tetapi ada komplikasi yang mungkin terjadi seperti bronkitis atau radang pada telinganya. Oleh sebab itu, sangat penting bagi kita untuk tetap waspada. Nah, itu tadi tips yang bisa saya bagikan kepada mom semua. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, subscribe, dan bagikan kepada saudara-saudara semua yang membutuhkan informasi ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.